Aytma d yessetma, ar serwen nesberrak ɣ uɣawas-nnun amaynu lli mu nga s wassaɣ Tiram. Aɣawas-ad lli nesxuṣṣa ɣ ugzum-nnes amezwaru s tiram n ddat, agzum-nnes wis sin, tiram n ṛṛuḥ. Ɣilad ra nagg s ultma-tneɣ Tanirt, ad nẓer ma d aɣ-d-tessujad. Tanemmirt-nnem ultma Tunarez. Timannayin-inu iɛezzanin, tiremt-nneɣ ɣass-ad tga-tt lemruẓiya ɣ ṭṭajin. Lliɣ ra neḥtijji tifi taqriban 1 kilu illa rub, ra neḥtijji yat tẓalimt iḥukkan, qerfa n ikeccuḍen, ra neḥtijji ɣ lɛeṭriya, libẓar, lemruẓiya, imik n skenjbir, ḥerqum beldi, tisent, lqezbur lli gerrdeɣ s ɣikad, imik n tiskert iḥukkan, ssmen iḥerran, d imik n zzit tabeldit. Ɣ umezwaru rad zzwareɣ imik n zzit. Ad cermleɣ tifi-ad kullu-tt. Rad zaydeɣ lɛeṭriya, lebẓar ɣer imik, lḥerqum abeldi ula nettan imik, skenjbir, tisent, rad ggaɣ imik n tiskert, yat talmalqat meẓẓin, yat talmalqat n ssmen iḥerran. Ɣilad rad zaydeɣ lemruẓiya, yat talmalqat iɛemmren. Rad ggaɣ lqezbur, yat talmalqat meqqren. Aẓalim iḥukkan. Rad semmaseɣ lɛeṭriya-ad mezyan. Ɣilad ra gis ggaɣ tifi bac ad tcermel mezyan. Ad as-skecmeɣ lɛeṭriya i tfi kullu-tt. Ɣilad rad sserɣ lɛafit i ṭṭajin. Rad settfeɣ tifi ɣ ṭṭajin. Lɛeṭriya lli aɣ iɣaman, rad fell-as seffiɣ kullu ɣikad. Rad as-zideɣ lqerfa ukeccuḍ ɣ lejnab, ɣir yan ṭṭerf ɣ lejnab-ad, yan ṭṭerf yaḍnin ɣ lejnab-ad. Ṣafi, ɣilad ra fell-as qqneɣ. Ad tnewwa s lxaṭer-nnes, ukan mmaggareɣ ditun timannayin-inu iɛezzanin, d cclaḍa lli rad d-ismuna. Timannayin-inu iɛezzanin, ṭṭajin lemruẓiya ar inewwa. Ɣilad ra nebdu ad neɛdel claḍa. Ɣ umezwaru ra teḥtijjiɣ baṭaṭa iselqen, lbarba ixḍren iḥukkan bla tselq, xizzu ḥetta nettan bla iselq iḥukku, ra teḥtijjiɣ imik n labẓar, d imik n lqezbur, d imik n tisent. Ɣid rad zwareɣ baṭaṭa. Ad tt-zwareɣ bijjaɣ kullu s lferciṭa. Ɣilad rad as-gaɣ imik n labẓar. Tisent. Imik n lqezbur. Ṣafi, rad kemmleɣ ad ssemmaseɣ mezyan. Baṭaṭa bjɣ-tt kullu mezyan, sgaddaɣ-tt ɣ uṭebṣil lli ɣ rad qeddmeɣ claḍa. Ṣafi. Rad as-zaydeɣ imik n lbarba ḥetta nettat ɣ ufella. Ula nettat rad as-zaydeɣ imik n lebẓar. Imik n tisent. Lqezbur ɣ ufella. Ṣafi, ɣilad rad zaydeɣ xizzu. Timannayin-inu ɛezzanin, claḍa hati tujad, lliɣ illa baṭaṭa iselqen d lbarba iḥukkan d xizzu iḥukkan. Ɣilad ra neqqel s ṭṭajin ar diɣ inwa. Ukan nemmakker. Timannayin-inu iɛezzanin, ṭṭajin hati inwa. Ra fell-as qqneɣ. Rad as-geɣ imik n tamemt ɣ ufella. Timannayin-inu iɛezzanin, tiremt n ɣass-ad ɣikad a tga: lemruẓiya ɣ ṭṭajin, aɣrum n tfernut, d claḍa lli diwent ṣaybeɣ gis baṭaṭa isleqqen d lberba d xizzu, ad awent-ig tadusi. Imannayen d timannayin-nneɣ, nerja-yakent tessusem tiremt n ɣass-ad lli aɣ tessujad ultma-tneɣ Tanirt. Teskrem-tt-id ula kunni i tawja-nnun. Ɣikelli bedda nmiyar ɣ ulmuqqar-ad-nneɣ, wala budda nsmun tiremt n ddat d tiremt n ṛṛuḥ. Acku afgan ur igi ɣir ljasad neɣ d ddat, iga ula ṛṛuḥ. D iḥtajja ula s lɣada ṛṛuḥi. Tiremt-ad n ṛṛuḥ lli istuhemmen bahra uggar n tin ddat. Ṛṛuḥ lli ittertaḥen yili ɣ lehna lweqt lli tfulki lɛalaqa-nneɣ d Ṛebbi. Mayan af aɣ ixaṣṣa ad nissan lwaṣaya n Sidi Ṛebbi, ar nsker s wawal-nnes. Ukan ɣass-ad riɣ ad awen-sawleɣ f yat ɣ lewṣiyat-nnes lli istuhemmanin. As-tt-igan d lɛaṭa neɣ d tikki. Sidi Ṛebbi inɛem fell-aɣ s gigan d lxir, ur aɣ-isxuṣṣa yat, mayan af aɣ ixaṣṣa ay aytma, ta nekknin ad ur nettu willi ḥtajjanin, ixaṣṣa-yaɣ a gis nsaqsa, ar gis netḥennu, ar nettṣeddaq, iɣ nra Sidi Ṛebbi a ig lbaraka ɣ larẓaq-nneɣ. Acku Ṛebbi inna-yaɣ mas d ṣṣadaqa is tga yat ɣ lawṣaf n umumin iṣḥan, dar aɣ fell-as ittjaza Ṛebbi s lajer iggutn iɣ t-nefka f udem n Ṛebbi. Imla-yaɣ ula ɣ tuget n tifawin, ccruṭ d mas ixaṣṣa a t-nsker iɣ nra a gin-aɣ iqbel Ṛebbi lɛaṭaya-nneɣ. Zun d tifawin-ad lli ra mun nsella ɣilad. Han ad ur teskarem afulki ɣ lgeddam n medden f a-ken-ẓerren. Acku iɣ teskerm ɣemkan, ur sul darun illi kra n lajer ɣ dar Baba-tun lli illan ɣ igenwan. Iɣ tefkit kra n ṣṣadaqa, ad ur tasit nneffar ar tberraḥt ɣ igrawen d teswak, ɣemkelli skaren lmunafiqin f ad ten-ttalɣen medden. Lḥeqq ad awen-ttiniɣ, ɣ win han umẓen tiɣraḍ-nsen. Walayenni kiyyin, kud nna tefkit kra n ṣṣadaqa, ad ur tajjt afus-nnek aẓelmaḍ a yissan ma iskar ufasi-nnek, bac ad tili ṣṣadaqa-nnek ɣ tentla, ad ak-ifru Baba-k lli ittannayen ma intlen. Tifawin-ad ar aɣ gisent immal Sidi-tneɣ mas d is aɣ ixaṣṣa iɣ nefka ṣṣadaqa a s-tt-nefk s tentla. Afus aẓelmaḍ ad ur yawi laxbar ma yefka ufus afasi. Ad ur nsker leɛmal n lxir f ay ɣ ttannayen midden d ad aɣ-ttmejjaden. Acku iɣ a nsker ɣikan, han kra n lajer ur darneɣ illi ɣ dar Sidi Ṛebbi. Mayan ay aytma d istma, af aɣ ixaṣṣa iɣ nefka ṣṣadaqa, ad ur netteqqel ɣ midden ad aɣ-rarn ajmil, la s wawal wala s lfiɛl. Lɛamal-an ay gwin Sidi Ṛebbi. Yat nnuqṭa yaḍnin, bnadem ixaṣṣa-t ad ur iḥger lxir i kenna ira ig-it. Acku ṣṣadaqa hati lahammiya-ns ɣ dar Sidi Ṛebbi ur telli s lqima-ns lmaddiya. As tella d nniyt d lixlaṣ lli s ittuskar. D ṣṣadaqa ur jud nettat ay ittnaqaṣen ɣ lmal n bnadem, belɛaks, is a gis tegga lbaraka. Aytma d istma, unck-ad a tella tseddit n ɣass-ad, nerja a gis tawim lfayt. Ar tiklit yaḍnin iɣ tt-inna Ṛebbi.